Maaf sabalumnyo, ya, angku-angku, niniak mamak, dunsanak pandanga, uda dan uni, tadi ado kesalahan teknis. Ya, vokal dak kalua. Batua bana. Dek, nah, lah. Padahal tadi dah, Wan. Padahal tadi tu awak lah makiak tadi tu. Oh, gitu ya? Oh. Kadang sampai Blok M. Iya, tapi di radio pun dak tadanga, cek. Oh, gitu ya. Alhamdulillah, kini. Mudah-mudahan kini bisa didengar di seluruh Indonesia dan di mana saja yang dapat mendengar Abang Ampek, ya. Tapi baa caronyo ni kalau mandanga di luar Jakarta, Bang? Di luar Jakarta live streaming. Live streamingnya RRI Play Go. Nah, RRI Play Go. Play Go. Iko di-relay di sebagian RRI seluruh Indonesia, kan? Gitu. Jadi ado RRI Tanjung Pinang, RRI Pekanbaru, Solo. Solo, indak, Bukittinggi. Oh, Bukittinggi. Solo. Iya. Solo ndak ado doh. Iya. Kebetulan RRI Pekanbaru itu penyiarnyo kebetulan kakak. Siapa namanya? Lovina. Oh, Lovina. Mudah-mudahan kini sedang ini, ya. Mudah-mudahan kalau nyo siaran. Iya, kalau nyo menangakan, ya. Iya, Wan, tadi kita lah putarkan lagunyo Ratok Orang Tuo. Itu salah satu lagu favorit Uni. Oh, gitu. Iyo. Iya. Dulu kami siaran dari 2001, acok bana mamutar lagu Ratok Orang Tuo. Ratok Orang Tuo. Iya, iya. Ya kan? Iya, betul. Ya, jadi sadiah mancari videonyo tu. Nah, ado cerita ndak dari lagu tu kiro-kiro, Amris Arifin? Carito lagu tu sabananyo, yo, awak sabagai anak yang digadangkan urang tuo. Dilahirkan, digadangkan. Iyo, kalau bisa, urang tuo awak tu jan sampai lah dilatakkan di, itu kan kebetulan syutingnya, kalau bahaso Jakartanya itu, itu kan namanya tuh kayak panti jompo. Panti jompo. Di mana tuh kira-kira tuh? Itu di lokasinyo di daerah Sicincin. Di daerah Sicincin. Jadi kalau putar lagu tua, lagu tua, kalau kini tadi memang agak kuat ya. Kalau lagu dulu tuh, siap lah putar lagu Ratok tuh, menangis nih. Iya. Iya. Memang cengeng Uni ko. Iya, jangan. Biasolah, namanya anak perawan. Eh, Uni, Uda jo Salim, iko ado pandangan. Oh, ada pandangan, kita sapa dulu ya. Oke, oke. Oh, itu, tutuik, tutuik. Oke. Baulang. Silakan pandangan di 021-344-0798 atau 021-350-4510 ya. Iyo, iko sambil, iko ado WhatsApp juo ni. Iya, terima dulu, Wan. Oke. Baliak beko. Iko banyak fansnyo Da Amris. Pastinya lah. Salah satu kehormatan kau bisa tiba malam ko. Hormat. Oke, sabanta. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Minang, baa kaba? Iyo, jo sia ko? Pak Syam di Pak Sam. Di Cimone. Iyo, lai sehat yo, Pak Sam? Iyo. Ujan-ujan kini ndak di sinan? Ndak, alhamdulillah. Yo, kami ado kedatangan artis Minang ko, Amris Arifin, nan lagu dari tadi lah kami putakan. Langsung bisa batanyo. Lai takana ndak, Pak Syam Sikumbang? Oh, Pak Syam Sikumbang, raso-raso kenal. Oh, raso-raso kenal, raso. Iko kalau raso-raso masih 50-50, nah, 50-50. Soalnyo gitu, Pak Sam. Awak dek banyak urang jumpa, basobok, jadi maklum lah. Mohon maaf, bukannya Bukannya sombong, bukannya sombong. Bukan malupo, tapi takana ko tadi. Agiah clue saketek, Pak Sam. Terakhir bilo basobok? Ciri-ciri apo gitu loh. Terakhir basobok Cimone. Oh, iyo, iyo. Nah, baru takana tu. Oh, iyo, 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 Pak. Iyo, pas. Ya, Amris ndak sagapok kini, samo kan tadi. Oh, iyo, betul. Alhamdulillah, razaki banyak, kini lah sukses. Belum lamo lo sukses. Oh, iya. Mudah-mudahan tajadi jo diri Apak yo, Pak, yo. Iyo. Bapak, onde babayo Da Amris. Indak bagarah se lah. Oke, a nan ka ditanyoan, Pak Syam? Apo, Pak Sam? Mohon maaf, Pak, agak taputuih saketek, Pak. Taputuih-putuih kok suaro Pak Sam. Nah, kok jalan, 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 Pak Sam. Taruih, taruih, Pak. Iya. Samo-samo, Pak Sam. Amin. Amin, amin. Razaki labiah banyak. Hah? Oh, iya, iya. Iya, mudah-mudahan baitu ya, Pak Sam, ya. Oh, amin. Tapi so, iko. Oh, iya. Iya. Oh, iya. Iya. Onde. Onde. Tapi giko roman ni dah, Pak Syam ko model roman-roman Suaro 20 ko. Iya. Iya, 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 iya. Iyalah, Pak Sam, ya. Terima kasih, Pak Sam. Terima kasih, Pak Syam. Apo? Iko ambo ko, ha? I'm here. Oh, ambo siko, Pak. Iyo. Apo dah? Talua, talua. Oh, teh talua. Ah, lah kanyang keceknyo. Oke, Pak Sam. Oke. Terima kasih, Pak Sam. Iya, makasih, Pak Sam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu Pak Sam ya, dari Cimone. Di mana Cimone? Iya, Cimone, Tangerang. Jalan juga apa ya, agak betul-betul. Mungkin sinyalnya lancar mungkin. Iya. Terus tadi setelah lagu Ratok Rang Tuo, berlanjut lagu Ratok Rang Mudo. Ah, iya, betul. Ya kan? Manga, jadi balance. Orang tuo baratok, nah, orang mudo pun mode tu juo. Sabananyo judul lagu Ratok Rang Mudo itu dari pencipta aslinyo bukan Ratok Rang Mudo itu. Ah, tu. Harusnya? Ratok Manjalang Ajal. Oh, Ratok Manjalang Ajal. Ngeri. Ah, itu makonyo terlalu kareh itu. Oh, jadi agak di-smooth, agak diapalus, ya. Diapalus, Ratok Rang Mudo. Penciptanya siapa tu? Mansur. Oh, Pak Mansur. Iya. Sama? Almarhum. Almarhum. Setelahnyo magiah lagu tu 3 bulan, dia meninggal. Ya, innalillahi. Iya. Iya. Jadi bisa dikatakan dulu telepon, ya. Baik. Halo, assalamualaikum. Oke. Dari Arab kayaknya. Iko dari Arab, Sumatera Utara. Oh, kacau acara. Silakan, Bang. Oh. Pak Par, di bawah. Iya, Parlindungan Harahap ya. Sehat ya, Bang? Iya. Iya. Upi ya, alhamdulillah sehat malam hari ko, makanya bisa siaran ya. Oke. Iko dak, Bang, ada penyanyi Minang yang terkenal, khusus, lebih spesifiknyo di Indang, lagu Indang. Uda Amris Arifin, Lek. Oh, serius? Iyo, pasti. Rasonyo pernah mandang. Oh, iyo gitu, Pak, yo. Kebetulan urang rumah ambo tinggalnyo dakek situ, Pak. Batua. Rudi tu kawan ambo, Pak. Oh, model tu. Betul. Deh, iko dunia ketek bana. Jadi dunia tu sampik, ya? Iyo. Mama pasti basuo, ya? Jadi, samo-samo, Bang. Pak. Samo-samo. Insya Allah. Iya. Boleh, boleh, boleh. Iyo. Jadi, Pak. Iya. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Jadi, Bang, iyo, Pak. Samo, Bang. Iyo. Oh. Amin. Iya, amin, ya. Amin, insya Allah. Baik. Oke. Amin. Amin. Terima kasih doanya ya, Bang. Iya. Oke, mau lihat ya. Oke, Pak, terima kasih banyak. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, iko yang di belakang ya. Iko laris manis. Laris manis. Oh. Pasti takajuik udah. Ya. Ya, sapa dulu? Assalamualaikum, Minang baa kaba? Minang baa kaba? Lamak didanga. Lamak didanga. Iyo. Tahu ndak suaronyo? Tahu ndak suaronyo? Cubo mangecek saketek, Bu. Ah, cubo mangecek saketek. Diulang, Bu, keceknyo. Ibu kami, cubo mangecek ibu kami. Iya. Oh, beda-beda suaronyo. Ah, ibu kami jan talalu balabiah bana basuaro tu, ha. Bunda Dorce, apa kabar, Bunda Dorce? Ya Allah. Bunda ke Pariaman diam-diam, ndak baajak Amris, yo. Tu model tu, Bunda. Oh, gitu ya. Oh, gitu. Deh, piti banyak kok kalau baajak itulah. Kalau presiden yang membawa ya. Oh, Bunda, lai sehat kan ya? Lai sehat kan? Oh, gitu. Oh, alhamdulillah. Iya. Sekarang udah jelas. Batua, oh, gitu ya. Oke, Bunda, iko disempat-sempatkan untuak mandanga acara Minang Bakaba ko. Dek karano ado, Oh. Tepuk tangan dulu. Deh. Ndak ado pitih ketek. Uni ado pitih gadang. Oh, pitih gadang. Pitih gadang. Iya. Bun, di siko lah tibo siko, Bun. Ado Uda Amris, Bun. Ah, nanti saya sampaikan. Oh, gitu. Iya. Iya. Nah, Bun. Iya, Bun, Bun. Jadi ada cerita nih. Iya, nanti ada ceritanya, Oh, gitu ya. Bun, ini ndak mana mangecek, Bun, kalau ado ciptaan Bunda apa, Bun? Iya. Ado. Tuh. Belum, nanti, bukan, Bun. Kan nanti ado jalurnyo nanti. Jalurnyo. Nanti akan jalur khusus spesial. Tigo lagu gratis diagiah Bunda. Subhanallah. Ambo ciek lagu, alhamdulillah. Iya. Batua. Iya, iya, iya. Ya. Alhamdulillah, Bunda Dorce. Bunda, tapi kini posisi Bunda di ma? Di ma kini? Bunda di ma kini? Di Padang. Padang. Oh, iya. Subarang Padang. Subarang Padang. Oh, gitu. Oh, iya. Oke. Perlu backing vokal nggak, Bun? Iya. Paralu, paralu. Oke. Iya. Iya, Bun. Iya, jaga kesehatan, sukses ya, Bunda, ya. Waalaikumsalam. Jan lupo oleh-oleh nak, Bun. Oh, boleh, taputus. Bunda Dorce. Iya. Jadi, Uda ko dapek tigo lagu dari Bunda Dorce. Iya, bisa carito? Kebetulan, Bunda Dorce ko dulu waktu perkenalan awal pertama. Dulu ya. Tunggulah, lanjut, lanjut saja. Emang sengajo nyo pakai cadar. Oh, gitu. Menjumpai awak gitu kan. Tibo-tibo Oh, bikin surprise kali. Surprise, enggak, jadi nyo cari kontak person awak kan. Iya. Nyo telepon, akhirnyo suruh datang ke studionyo. Langsung nyo agiah lagu, judulnya Dangdut Minang Pengalaman Pertama. Oh, Dangdut Minang Pengalaman Pertama. Betul. Tahun bara tu kiro-kiro? Tahun baru, anu lamo. Tahun iko. Tahun iko, anu lamo, ya. Jadi, ado tigo lagu nyo. Tigo lagu diagiah. Jadi, mode ko ni, memang Bunda Dorce ko memang urangnyo humble bana. Iya. Suka maagiah lagu ka urang. Saruman Uda Amris, ambo diagiah ciek lagu Melayu darinyo, walaupun ndak umum bana, tapi alhamdulillah ya, ndak, ya ada ya. Iya. Jadi suatu kehormatan mandapekan lagu dari Bunda ko nak. Iya. Nah, mode itu nak. Oke dah, ditahan dulu, iko ado penelpon. Ada penelpon, kita Halo, assalamualaikum. Iyo. Iyo. Minang bakaba? Iyo, Josia ko. Sia nan ulang tahun tu? Siapa namanya ko? Buyuang Palala. Oke dong. Ya, oh, siap. Kan? Tahu kan arti palala? Iyo. Lain. Iya, jadi kalau urang Minang, kalau ndak Iyo, bukan. Nyo bukan sok rupo, cuma mah itu make sure aja kecek urang sana, gitu. Ya, silakan. Buyuang Palala, ado Amris Arifin ko, tamu. Alhamdulillah. Kini masih suaro masih iko, dek, karano konser, Bang. Iya, masih tadanga ndak di radio ya, di siaran ndak? Uni di, apo, ka di Jawa, apo? Oh, di Subang. Lai Subang, Janiah. Jawa Barat ko. Iya, tahu, tahu. Iya. Janiah sinan ya, dah? Oh, mungkin Kini ko ada, kini lai barasiah. Oh, iya. Oke, baik. Oh, mantap. Siap, baik. Terima kasih, dah. Ada, ai, ai, ai. Galaknyo talai, galaknyo talai. Ah? Ado. Ado ko, awak tadi mangecek, potong-potong se kecek awak tu dah. Iyo. Alah, cik, tu je Icak sabananyo. Awak dijodohan patang tu, sabananyo. Teman nama awak deh. Oh, ai. Dah, iya. A nan ka ditanyoan jo Da Amris kini ko. Iyo. Iya. Ya, waalaikumsalam. Iyo. Malam Minggu di Lubuk Batuang. Lubuk Batuang. Batuang. Dah sobok? Oh, di ma, awak di lantai duo kebetulan. Tu, ha, nak mancaliak kalau kan ado lantai tigo juo. Mungkin ka toilet ka patang tu, ha. Ado kali, ado kali. Kebetulan Olivia Tanjung, di Batu. Iya, betul. Kebetulan ada bookingan orang minta ambo samo Olivia Tanjung waktu itu. Oh, private ndak di ateh? Iya, di ateh. Tentara-tentara dari Pariaman. Onde. Oh my God. Oh, iyo, tentara sadonyo. Tentara sadonyo. Gadang, ha. Oh, iya. Mangalo biaso. Biaso. Iya. Iya. Iya, betul. Betul, bana. Ya. Nah, iya. Yang penting sama-sama orang awak. Iya. Ado lain? Iya, iya, iya. Oke. Ado lain yang ditanyakan, Buyuang? Ado nan ka ditanyo lai? Ndak ado. Ade. Oke. Iya. Jadi, bilo-bilo kalau anu bisa batamu, kebetulan dalam bulan iko ado duo daerah yang bajajak. Tapi kalau di Lubuak Batuang tu memang tetap atau baa sinan?